Kardom Hilison Kro lapen ke person lekhe BJP IT sir tum Franksin ni tum APSRC ke haya Kardom nang pajir lo Kardom pase nang tum ke suki khalia party lo pase nang tum ta Prabjin pen APSRC long bang mil athema ni tum APSRC tum ke khai lapen longri ke raya party lapen ke inglong aso ka chingruma party aposi nang ni tum han neli nang chunri le thot lo nang tum phala nang te hang long hala bihari atau long ang nang pai ha mamat nang bang sarpimar jeplang nun det bang ke heng no lu lasi nang li yong si sarpimar da jeplang tung te lapen ke nang li tum yong si bihari episode jeplang tung te pote episode RC lo nang cerap nang citu non Kardom penen ni itu dang makanang ya pen deh pulau lam ni mana apa nggak pulau di Kardom yo peni lang pair kontensial long itu efficiency presiden sir kesengon apan pini kita welcome kita no la sidam nel tum dam pamya dim lek bodo dog lo yo jase non dihu MP election abang ke lage election kornang ji pandot kali itu englong asu atum ki vir po la si chirai nang ji itu ma det itu ma long ri ki vir lo na itu pajok nai la ke pajok un na ko ngado bang ke lage metro itu ma ke chona sar je ka tha alang li hen lo jase alang li ke Karbi la pening long kaya pan pejok je pan selang liar ni bang ta me kam ki claim sang se pinan lo sila solo got pinya bang ke party dhoram ji gue pin pen itu ma khai le pe itu ma det jong si jok nang ji pol rakte adon ke bang MP le sona bang ke itu maching kono sar jai ka thar pon si tum Karbi la pening long ara do ana bang ke tum vote pi pet nang ko si itu tum petuning rila Kardom asi ni tum non ke dam ke sar tum si dam rapet lo jo lapen ke ni Rita tado lapen ke haku bang ke amen lagi tinggal dalo than tha Rasilang tipi nang than tha Sewaram Singh na nasi tum episode tu nge kai kita dode sang selo rat akachitu ani wang sunang ke bat abase nang tum ta khai lapen longri chinghonduk pulote la BJP along dorek heknolu Umar Singh kiso ko pilo ke ko thang na claim tek the le ame thang ko ten si lo nang long le potan ne cholon tek the hala mukrang be ki ata phan aba phong apong mukrang be ki ata long le pota chipnai dam ta hala sa long le mukrang be ki ata jong si apang si long le pota pi tek the pulo te ko pusi rong arat kidu kisung ata ya kidu ke la arat ang pusi long le pota ta ki pi tek ko long le pota yang pi tek the pote pusi itu mohan hemprek ke man ki hang nun the ko la si la Umar Singh kiso ke hemprek ke hangnya lam balola am thang ko ne den si long nga chelang thek thep pulote la hang phai hedat be milut asi aprang la horen sing be alon rekta belo la bangke asi kado ka be ne da Karbi la pen ke ni methang ne long ri sida ba le bro cherai kom ji la pen ke Karbi long ri methang long ri paviron tung te pote kado ka be la BJP along ki do worker anstamela episode nang yojon lapo ni tumalo la an lo na lang tumang sela episode nang yodon lablo pulote nang tum ta isi khai la pen khai nok bi pusara tum nang hoji non athema konar na hok la da mata BJP amunit pulote am hang ta ting sang la pen ke BJP amunit pulote ke ameka char thai ve non karbeng long karbi rat along man peng bang jalo la se nang tum ta man peng se ri du pulote episode no bang sang Kardom ahok lo lasi soarlo atum sitame la BJP sarkar tum kela rada phan kapang room kela ke soarlo tum phan joy pik athema la tum phan ukaga sukiron wo sukiron la pengela scheme do an kiron la hai 10,000 ta ho gas ke joy kiron ta ho la hai ke ilitum phan nga pamang hulo la se ilitum kela ke BJP atum phan de sigi pichot la pu bangkali de nangi party do ana phan sitame central government pen sil haya scheme ke pilo lasi lahai ilitum party aphan la kadokave radatum ana phan sitame akejoy ke ron hormu ke pinangi central government pen sigiron lo lapen adontina phan sitame kala national social assistance program pu BPL category national family benefit lapen gela widow old age lapen gela physically challenged lahai tuma phanta 15-20 crores nang kile do lahaya crores ke konat lo MG na regata lahai ta crores nang kile konat lo lahai ile tum
central la scheme ke litum laki long at nang jika kado kawita la se pini arni ke manghunang nelo ake hai sar ji ai ka thar sar pini alang di phan welcome lo la dak lang phera long la si ilitum kado kawita BJP lapen Congress along ke do lapene kapreka party along ke do tu anstani khai ki sung pu ilitum chini nangji lapen ahok aron alam ilitum chini nangji paragraph 20 along ke lake tribal areas lasi ing karbi lapen ing long khai ansila dake ilitum ladak chepari deng long nangji lapen ilitum akhai chirai kom long nangji lasi ilitum ahok ke japon along ake hai sarji ai ka thar sar long ilitum kadu kawita ilitum arjab dun thip nangji